Bien-aimés frères et sœurs, aujourd'hui nous nous unissons en prière avec la force de 3 psaumes puissants. Le psaume 37, le psaume 35 et le psaume 109. 3 voix différentes qui s'unissent pour nous rappeler que le Seigneur est le juge juste, le défenseur des affligés et le refuge de ceux qui mettent leur confiance en son nom. Ces psaumes révèlent un Dieu qui se tient aux côtés du juste, qui brise les liens de l'ennemi et transforme toute souffrance en victoire. Celui qui fait confiance au Seigneur ne sera jamais couvert de honte, car il est la lumière qui chasse les ténèbres et la main qui soutient au cœur de la bataille. Dans les commentaires, laisse ton prénom et celui de la personne qui a besoin d'être touchée par les soins du Seigneur. Et si tu ne t'es pas encore abonné, fais-le maintenant et reste avec nous chaque jour dans la présence de Dieu. Maintenant, ouvre ton cœur devant Dieu. Il est prêt à te garder et à te relever. Seigneur mon Dieu, aujourd'hui mon âme se répand devant toi comme un fleuve qui ne peut retenir ses eaux. Mon cœur s'ouvre sans peur, laissant jaillir chaque sentiment, chaque combat, chaque douleur et chaque espérance. Je ne viens pas avec des masques, mais avec la vérité de mon être intérieur, que toi seul connais mieux que moi. Tu sondes les secrets les plus enfouis, tu entends les cris sans parole et tu révèles ce que même ma conscience ne peut saisir. C'est comme une brise douce qui effleure mon âme, apportant du repos, du renouveau et la certitude qu'il n'y a pas de vide là où tu habites. Tu es le juge fidèle. Et quand aucune voix ne s'élève en ma faveur, c'est toi qui te lèves pour moi, comme un bouclier qui me protège et comme une voix qui me justifie. Le psaume 37, verset 6 dit « Il fera briller ta justice comme la lumière ». Seigneur, je tiens cette promesse comme on tient une ancre au milieu de la tempête. Car souvent, l'obscurité semble tout couvrir, le mensonge semble l'emporter et la vérité paraît effacée. Mais ta parole assure que la justice qui vient de toi brillera comme le soleil, et aucune ombre ne résistera à ta lumière. Alors, même quand je ne vois pas d'issue, je me repose en sachant que ton temps est parfait et que ta justice triomphe toujours. Père éternel, je ne veux pas vivre dans les apparences, ni chercher l'approbation des hommes. Je veux vivre dans la vérité qui vient de toi. Même si l'on m'accuse, même si l'on me condamne injustement, je sais que ton regard est sur moi. Et cela me suffit. Je sais que je ne suis pas livré au tribunal des hommes, mais à celui de Dieu. Et dans ce tribunal, il n'y a ni corruption, ni partialité, ni mensonge. Ton jugement est saint et pur, et ton cœur s'incline vers ceux qui crient pour la justice. Seigneur, le poids de la calomnie est lourd. Elle blesse l'âme, ébranle la confiance, tente de voler l'espérance. Mais mon cœur ne désespère pas, car je sais que tu es mon défenseur. Ta présence me rappelle que je n'ai pas à porter seul toutes les batailles que je traverse. Tu es celui qui combat pour moi, qui dévoile la vérité, qui met en lumière ce qui était caché. Le psaume 35, verset 24 déclare « Juge-moi, Éternel, selon ta justice ». C'est la prière que je fais aujourd'hui, Père. Je ne te demande pas de me juger selon mes mérites, car je sais que je suis imparfait. Mais je te demande de me regarder à travers ta justice, qui ne se trompe pas, qui ne se corrompt pas, qui ne cède pas à la pression. Place ma cause devant ton trône et montre à tous que ce n'est pas la force des hommes qui décide, mais ta main puissante. Mon Dieu, combien de fois ai-je voulu me défendre seul? Combien de fois ai-je tenté de prouver par des mots ce que toi seul connais vraiment? Mais je comprends que ce n'est pas la voie. Ce n'est pas ma bouche qui doit se justifier, mais ta voix qui doit s'élever pour moi. Alors je choisis de me taire face aux accusations et d'attendre ton intervention. Car quand c'est toi qui juges, Seigneur, il ne reste plus de doute, plus d'erreur, plus de place pour le mensonge. Père, je me souviens de toutes ces fois où tu m'as sauvé dans des situations qui semblaient perdues. Quand tout était contre moi, tu es resté à mes côtés. Quand il n'y avait plus d'espoir apparent, ton bras m'a soutenu. Cela me donne l'assurance que ta justice ne faillira pas maintenant. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour toujours, et ta fidélité ne change jamais. Le psaume 109, verset 31 dit « Il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent.
Seigneur, cette promesse remplit mon cœur de courage. Je suis dans le besoin, Père. Je n'ai pas de force en moi-même. Je ne peux pas me défendre seul. Mais je sais que tu te tiens à ma droite, comme un avocat qui ne perd aucun procès, comme un défenseur que rien n'intimide. Ta présence à mes côtés est la garantie que l'injustice ne l'emportera pas. Seigneur, je crois que chacune de mes larmes est devant toi. Je crois que chaque parole lancée contre moi sans raison est enregistrée devant ton trône. Rien ne t'échappe. Tu vois ce qui est caché, tu connais la vérité, tu sondes les cœurs, et c'est pourquoi je me repose en paix. Même si je ne vois rien pour l'instant, même si cela semble tarder, je sais que tu rendras justice. Et tandis que mon cœur se repose dans la certitude que tu es le juste juge, je sais aussi, Seigneur, que la vie de ceux qui te font confiance n'est pas exempte de persécution. Combien de fois les méchants se lèvent comme des chasseurs à l'affût, guettant le moment de faire tomber le juste? Combien de fois les voix de la tromperie se multiplient, tentant de salir ce que tu es en train d'édifier? Père, je ressens le poids de ces combats, mais je ne me laisse pas abattre, car je sais que c'est toi qui me protèges quand les ennemis dressent des pièges contre moi. Parfois, les attaques ne sont pas évidentes. Elles ne viennent pas avec des armes visibles. Elles prennent la forme de paroles déformées, de gestes déguisés, de pièges silencieux qui semblent inoffensifs, mais portent des intentions mortelles. Je sais, Seigneur, que beaucoup se réjouissent de la chute du juste, que beaucoup espèrent ma défaite comme un spectacle. Mais je m'accroche à ta protection. Je ne marche pas seul, et aucun filet tissé dans le secret ne pourra prévaloir contre ta garde. Je te remets, Père, chaque persécution cachée. Je te remets les fois où j'ai été espionné, où des paroles mensongères se sont élevées contre moi, où des cœurs endurcis ont souhaité ma chute. Que tu sois mon bouclier et ma défense, que ton bras me cache des attaques que je ne peux prévoir. Que mon âme reste ferme en toi, même si tous autour de moi attendent ma ruine. Le psaume 37, verset 32 dit « Le méchant épie le juste, cherchant à lui ôter la vie. » Seigneur, c'est exactement ainsi que je me sens parfois. L'ennemi sournois tentant d'éteindre la lumière que toi-même as allumée. Mais je ne vivrai pas dans la peur, car je sais qu'aucun plan de mort ne peut prospérer contre ceux que tu gardes. Si le méchant épie, toi, Seigneur, tu veilles de plus près encore, et ta présence suffit à anéantir toutes les intentions mauvaises. Et lorsque la persécution devient ouverte, lorsqu'elle n'est plus secrète mais frontale, je crie avec confiance, « Combat, Seigneur, ceux qui me combattent !» Ne permets pas que mes adversaires l'emportent, n'accorde pas aux injustes la dernière parole. Tu es mon guerrier, tu es mon défenseur, tu es celui qui mène des batailles que je ne peux pas gagner seul. Parfois, Seigneur, le cœur se brise face à la méchanceté humaine. Ceux qui pourraient tendre la main préfèrent jeter des pierres, ceux qui pourraient dire la vérité choisissent de répandre des mensonges. Et comme cela fait mal, mais mon espérance est en toi, car aucune accusation ne résiste à ta voix. Le psaume 35, verset 1 proclame « Combat, Éternel, ceux qui me combattent, fais la guerre à ceux qui me font la guerre. » Père, quelle prière puissante! Je sais que la guerre ne m'appartient pas, elle est à toi. Je sais que je n'ai pas à user de mes forces dans des luttes humaines, car tes armes sont invincibles. Je sais que lorsque tu entres en bataille, aucun ennemi ne reste debout. C'est pourquoi je me repose en toi et te demande « Interviens avec ta main puissante et annule chaque plan de destruction lancé contre moi. Seigneur, comme il est douloureux d'entendre la bouche du mensonge s'ouvrir, les paroles peuvent blesser plus que des épées, tuer plus que des armes, ruiner plus que des coups. Le cœur se serre quand il devient la cible de mensonges, quand la langue malveillante tente de détruire ce que tu es en train de bâtir. Mais je ne me laisse pas vaincre par le désespoir, car je sais que tu es ma vérité et que ta voix résonne plus fort que toute accusation. Dans le psaume 109, verset 2, il est écrit « Car ils ouvrent contre moi une bouche trompeuse, ils parlent contre moi avec une langue mensongère. » Seigneur, je prie avec cette vérité sur mes lèvres. Je ne peux faire taire les mensonges qu'ils propagent, mais je peux me réfugier en toi. Je ne peux empêcher la bouche des impies de parler, mais je peux croire que ta parole prévaudra sur toutes les voies de la tromperie. Garde mon cœur, afin que je ne devienne pas
comme ceux qui me persécutent. Que je ne réponde pas au mensonge par un autre mensonge, que je ne rende pas la calomnie par la calomnie, que je n'abrite pas en moi le même esprit qui les anime. Délivre-moi du ressentiment, de la vengeance, de la tentation de riposter. Que je me cache seulement en toi, convaincu que ta défense est bien plus puissante que tout ce que je pourrais dire. Que mon cœur reste ferme en toi, même entouré d'attaques. Que je ne vive pas dans la paranoïa, mais dans la confiance. Que je ne craigne pas ceux qui m'observent en cachette, car ta main est sur moi à la lumière du jour, comme dans l'obscurité de la nuit. Tu es ma haute tour, tu es ma forteresse, tu es mon abri au milieu de la persécution. Et si les ennemis se multiplient, si les accusations s'intensifient, je ne vacillerai pas, car je sais que ma vie est cachée en toi, et qu'aucun mal ne peut l'emporter sur ceux qui se réfugient en toi. Et lorsque je pense à tout ce que j'ai déjà remis entre tes mains, Seigneur, quelque chose se lève en moi, la certitude que le juste ne finit jamais dans la défaite. Tu ne fais pas que juger avec équité, tu ne fais pas que protéger des ennemis, tu conduis aussi à la victoire. Et ce n'est pas une victoire silencieuse, mais une victoire remplie de joie qui se transforme en louange, en témoignage vivant de ta fidélité. Il y a des moments où croire au triomphe semble impossible. Les forces du mal paraissent solides, les attaques bien coordonnées et le cœur humain peut vaciller. Mais en me souvenant de ton action, l'espérance renaît, car la victoire du juste ne repose pas sur la force de ses mains, mais sur la puissance qui vient de toi. Quand tout autour semblait s'écrouler, ta main m'a soutenu. C'est là ma plus grande victoire, savoir que tandis que beaucoup tombent autour de moi, ceux qui se confient en toi restent debout, car c'est toi qui les relèves. Le psaume 37, verset 17 dit « Le bras des méchants sera brisé, mais l'Éternel soutient les justes. Seigneur, ce n'est pas ma propre force qui me maintient, mais la tienne. Le bras des méchants peut sembler fort, peut impressionner, mais il est faible devant toi. Tandis qu'ils s'épuisent dans leurs propres efforts, je suis relevé par ta main, et c'est pour cela que je ne tombe pas. Et lorsque ton secours se manifeste, lorsque la justice éclate, il devient impossible de ne pas chanter. Ce n'est pas une victoire cachée, mais une victoire qui déborde en louange. Ce n'est pas seulement un silence reconnaissant, mais une joie qui remplit la bouche et réclame d'être proclamée. Seigneur, que ma vie chante devant les hommes que la victoire vient de toi, que tous reconnaissent que le triomphe du juste est le fruit de ta fidélité. Le psaume 35 déclare « Qu'ils exultent de joie, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent sans cesse « Magnifié soit le Seigneur, qui prend plaisir à la prospérité de son serviteur. » Père, cette parole m'émeut profondément, car elle révèle ton cœur. Tu ne te contentes pas de voir ton serviteur triompher, tu te réjouis de sa victoire. Tu prends plaisir à voir ceux qui espèrent, en ton nom, remporter des victoires. Seigneur, que cette joie soit aussi la mienne, que j'apprenne à célébrer ta justice, à me réjouir non de vaincre mes ennemis, mais d'élever ton nom qui m'a donné la victoire. Et quand la victoire arrive, je ne peux rester silencieux. Je dois élever la voix. Je dois proclamer devant tous que ce n'est pas le fruit du hasard, ni la force de l'homme, mais l'œuvre du Seigneur. Que ma bouche soit témoignage que ta fidélité est réelle, que ta puissance est infaillible, que ta justice est parfaite. Le psaume 109, verset 30 dit « De ma bouche, je louerai grandement le Seigneur, je le célébrerai au milieu de la multitude. » Je ne veux pas cacher ce que tu as fait pour moi, je ne veux pas que ma gratitude soit discrète. Je veux que ma louange soit grande, ouverte, publique, pour que tous reconnaissent que le Seigneur est l'auteur de ma victoire. Que mon témoignage soit si clair que même ceux qui ne croient pas en toi soient obligés d'admettre « Le Seigneur a fait de grandes choses ». Que chaque victoire devienne un autel de louange, que chaque délivrance se transforme en chant nouveau. Seigneur, la victoire qui vient de toi n'est pas seulement personnelle, elle devient collective. Elle inspire d'autres à te faire confiance. Elle fortifie ceux dont la foi est faible. Elle montre au monde que tu es vivant et que tu règnes. Que ma vie serve à cela, que ma bouche ne se taise jamais devant ta justice, que mon cœur n'oublie jamais combien je te dois.
Et lorsque les impies verront ma victoire, qu'ils ne voient pas seulement un homme défendu, mais qu'ils discernent ta main. Que ceux qui ont ri de ma douleur soient étonnés par ta fidélité. Que ceux qui ont douté de ta présence reconnaissent que seul le Seigneur pouvait agir ainsi. Père, je me repose en toi, car je sais que la victoire ne dépend pas du hasard, ni d'un moment, ni d'une force humaine. La victoire qui vient de toi est pleine, véritable, éternelle. Tandis que les méchants s'épuisent et chancellent, le juste reste debout, soutenu par ton amour. Car chaque victoire que j'ai est le reflet de ta main sur ma vie. C'est pourquoi je te loue, je t'élève, je proclame ton nom au milieu de la foule. Et si la victoire du juste est assurée par ta main, Seigneur, il est aussi certain que la confiance est le fondement de ceux qui marchent avec toi. Il ne s'agit pas seulement d'attendre la réponse, mais de se reposer pleinement dans la certitude que tu gouvernes toutes choses. Quand je médite cela, mon cœur trouve la paix. Je n'ai pas besoin de comprendre chaque détail, ni d'anticiper chaque chemin. Il me suffit de croire que tes plans sont parfaits. Souvent, la vie présente des situations qui semblent contredire ta promesse. Le mal prospère pour un temps, l'injustice prend de la place, la vérité semble étouffée. Mais même dans ces moments-là, je choisis de croire que tu n'abandonnes jamais les tiens. Ton temps n'est peut-être pas celui que je souhaiterais, mais ta fidélité ne faillit jamais. Père, apprends-moi à rester ferme, sans céder à la peur, sans me laisser tromper par les apparences, en sachant que tu es le Dieu qui agit en silence et qui, au moment juste, révèle ta justice. Et si c'est ta miséricorde qui me soutient, Seigneur, je sais aussi que ta bonté se manifeste en abondance sur ceux qui te font confiance. Je ne parle pas seulement de richesse matérielle, mais de la vraie prospérité, celle qui remplit le cœur de paix, qui fortifie l'âme, qui fait de chaque jour une preuve vivante de ta fidélité. Le monde mesure la prospérité par l'accumulation, mais toi, tu la révèles par la plénitude de vie. Père, combien de fois ai-je cru que je ne pourrais plus avancer? Et chaque fois, ta main a pourvu. Ta grâce a ouvert un chemin. Ta bonté a multiplié le peu en abondance. Car tu es le Dieu qui pourvoit, le Dieu qui ne laisse jamais manquer, le Dieu qui se réjouit de bénir ses enfants. Et l'abondance qui vient de toi, Seigneur, n'est ni fragile, ni illusoire. Elle ne dépend pas des saisons, ni des circonstances, ni du décor que mes yeux voient. Elle est née de ta promesse, et tes promesses ne faillent jamais. Même quand le désert semble sec, ta parole fait jaillir l'eau. Même quand la terre paraît stérile, ton souffle fait fleurir. Je vois ta prospérité, Père, non seulement dans les grandes choses, mais aussi dans les moindres détails. Je la vois quand la paix règne dans ma maison, quand la joie m'envahit sans raison, quand je trouve une force nouvelle pour commencer un nouveau jour. Tout cela est bénédiction venant de toi. Tout cela est signe que ta main me soutient et me couvre de bonté. Seigneur, je veux apprendre à valoriser chacune des bénédictions que tu m'accordes. Je veux ouvrir les yeux et reconnaître l'abondance qui repose déjà sur moi. Car la vraie prospérité ne consiste pas seulement à attendre de grandes conquêtes, mais à reconnaître que même l'air que je respire, la table dressée devant moi, la santé qui me tient debout, sont des dons du Seigneur. Ta parole déclare que le juste fleurit, que celui qui met sa confiance en toi est comme un arbre planté près des eaux, qui donne du fruit en son temps et dont les feuilles ne flétrissent pas. Voilà la prospérité que mon cœur désire, porter du fruit en tout temps, vivre avec constance, être un signe de ta vie partout où je vais. Et pourtant, je sais que tu prends aussi plaisir à déverser sur moi des bénédictions visibles, des victoires concrètes, des provisions inattendues. Combien de fois des portes fermées se sont ouvertes de manière surnaturelle? Combien de fois ce qui était insuffisant est devenu plus que suffisant? Tout cela révèle ton cœur généreux. Aide-moi à ne pas limiter ta prospérité à ce que le monde valorise. Apprends-moi à reconnaître que ton abondance dépasse l'or et l'argent, le pouvoir et la renommée. Elle se trouve dans la paix qui dépasse toute compréhension, dans l'espérance inébranlable, dans la foi qui me soutient, dans l'amour qui m'enveloppe, que j'apprenne à désirer ta présence plus que toute autre chose, car je sais que, lorsque tu es avec moi, rien ne me manque.
Et je sais que la plus grande marque de ta prospérité, c'est la gratitude. Car celui qui est reconnaissant ne se sent jamais vide, jamais abandonné, jamais perdu. Père, donne-moi un cœur rempli de gratitude chaque jour, pour que je n'oublie jamais que tout ce que j'ai vient de toi. C'est ainsi que je continue, en célébrant l'abondance de ta grâce, en reconnaissant la prospérité qui vient de ta main, en vivant les bénédictions qui jaillissent de ton cœur. Rien ne me manque, car tu es mon berger. Rien ne m'ébranle, car tu es mon rocher. Rien ne me vainc, car tu es ma victoire. Le psaume 37, verset 28 dit « Le Seigneur aime la justice, et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont gardés à jamais. » Cette parole est pour mon âme un abri. Père, tu aimes la justice. Cela signifie que ton cœur ne se plaît ni dans le mensonge, ni dans la tromperie, ni dans la cruauté. Et cela signifie aussi que je ne serai jamais abandonné, car je fais partie de tes saints, ceux que tu as mis à part pour toi. En lisant cette promesse, je sais que je suis préservé, non par mes mérites, mais par ton amour qui ne change pas. Mais je te supplie aussi, Seigneur, que ton action se manifeste, car parfois les ennemis semblent se réjouir, comme s'ils avaient gagné, et le cœur du juste souffre face à ce silence apparent. Dans ces moments, je lève la voix, et je répète ce cri ancien. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice, pour défendre ma cause, mon Dieu et mon Seigneur. Ces mots du psaume 35, verset 23, résonnent en moi comme un cri de confiance. Non pas que je crois que tu dors, mais parce qu'en t'invoquant, je reconnais que ma cause n'est pas perdue. Elle est devant ton trône, et au moment parfait, ta réponse viendra. Et pendant que j'attends, je me souviens que je ne suis pas soutenu par mes propres forces, mais par ta miséricorde. Car si cela dépendait de moi seul, j'aurais déjà abandonné, j'aurais déjà tout laissé tomber, je me serais perdu. Mais ta bonté me renouvelle chaque jour. Le psaume 109, verset 21 dit « Mais toi, Éternel, agis en ma faveur à cause de ton nom. Délivre-moi, car ta bonté est grande. Père, c'est là le fondement de ma confiance. Je ne me repose pas sur ma propre justice, mais sur ton nom. Et ton nom est puissant, saint, inébranlable. Tu agis pour moi parce que ta miséricorde est bonne. Père, garde mon cœur contre l'anxiété qui fait trembler le corps et l'esprit. Combien de fois essaie-t-elle de voler ma paix, de me faire croire qu'il n'y a plus d'issue? Mais je proclame que je te fais confiance, même sans voir, même sans comprendre. Ta justice est certaine, ta fidélité est solide, ton amour ne faillit jamais. Et tandis que je me confie en ta justice, Seigneur, je découvre en toi non seulement un juge fidèle, mais aussi le refuge sûr de ma vie. Quand les tempêtes grondent, quand les voix s'élèvent contre moi, quand les circonstances veulent m'écraser, c'est dans tes bras que je trouve le repos. Le monde propose des refuges trompeurs, des soutiens qui s'écroulent, des promesses vite oubliées. Mais ta présence est différente. Elle est un rocher, une forteresse, une ombre fraîche au cœur de la chaleur accablante de l'affliction. Combien de fois me suis-je senti cerné, sans savoir où aller? Et chaque fois que je me suis tourné vers toi, j'ai trouvé refuge. J'ai compris que je n'ai pas à me battre seul, que je n'ai pas à porter les fardeaux de mes propres mains, car tu es ma protection. Ton esprit m'entoure comme une muraille, ton soin me couvre comme une tente dans le désert, et ta main me soutient lorsque je sens que je vais tomber. Le psaume 37, verset 39 dit « Le salut des justes vient du Seigneur, il est leur forteresse au temps de la détresse. Père, ces paroles remplissent mon cœur d'espérance, car la détresse est bien réelle, elle existe, et parfois elle semble plus forte que moi. Mais c'est précisément dans ces moments-là que tu te révèles comme forteresse. Le monde peut vaciller, mais ton refuge ne chancelle pas. Mon salut ne dépend pas de mes efforts, mais de toi, mon secours fidèle, ma défense inébranlable. Le psalmiste a déclaré dans le psaume 35, verset 10, « Tous mes os diront, Éternel qui est comme toi, qui délivre le malheureux d'un plus fort que lui, le pauvre et l'indigent de celui qui le dépouille. Seigneur, quelle vérité puissante! Car bien souvent je fais face à des ennemis plus forts que moi, à des circonstances qui dépassent mes capacités, à des douleurs que je ne peux maîtriser. Mais toi, tu es plus grand que tout cela.
Tu délivres l'affligé, tu relèves le faible, tu donnes une voix à celui qui est dans le besoin. Seigneur, qui est comme toi? Il n'y a personne, et cette question résonne dans mon cœur. Qui est comme le Seigneur? Qui d'autre pourrait me défendre quand j'ai été injustement traité? Qui d'autre pourrait me sauver quand tout semblait perdu? Qui d'autre pourrait me relever quand je n'avais plus de force? Aucun homme, aucune institution, aucune parole humaine n'a ce pouvoir. Toi seul, Seigneur. C'est pourquoi je cours vers toi, car je sais que ton refuge ne faillit jamais. Et quand je me sens à bout, quand je ne sais plus quoi faire, je crie les mots de ta parole. Viens à mon aide, Éternel, mon Dieu. Sauve-moi par ta bonté. Ainsi parle le psaume 109, verset 26, et ainsi crie mon âme aujourd'hui. Père, j'ai besoin de ton secours. Je ne veux pas me reposer sur mes propres forces. Je ne veux pas chercher en moi ce que je n'ai pas. Je veux m'appuyer entièrement sur ta miséricorde, car elle est suffisante. Seigneur, ma vie n'a de sens que lorsqu'elle est entre tes mains, car sans ta protection, je serais consumé. Sans ta miséricorde, je serais anéanti. Mais avec toi, je trouve le repos même au milieu des combats, la force au cœur de la douleur, l'espérance dans l'obscurité. Et c'est dans ce refuge que je veux demeurer chaque jour de ma vie. Je ne veux pas seulement courir vers toi dans la détresse, mais habiter continuellement dans ta présence, car je sais que tu n'es pas seulement un secours passager, tu es une demeure permanente, une forteresse éternelle, un abri sûr. Je te rends grâce, car même si le monde est instable, toi, tu restes le même. Même si les vents changent, ton amour ne change pas. Même si les circonstances cherchent à m'ébranler, ta fidélité demeure ferme. Tu es mon refuge, tu es mon salut, tu es la forteresse de mon âme. Et ainsi je continue, non pas avec crainte, mais avec confiance. Car je sais qu'en toi, je suis en sécurité. Je sais qu'en toi, rien ne peut me détruire. Je sais qu'en toi, j'ai un refuge éternel. Et ainsi, Seigneur, nous achevons cette supplication en ta présence, convaincus que tu es le juste juge, notre défenseur, notre victoire, notre forteresse, le Dieu qui transforme la persécution en protection, le manque en abondance et les larmes en chants de louange. Toute notre confiance, toute notre espérance et toute notre gratitude sont placées en toi, car nous savons que ton amour ne faillit jamais et que ta justice ne tarde jamais. Si cette prière a parlé à ton cœur, écris ton prénom dans les commentaires et présente aussi le nom de quelqu'un qui a besoin du soin et de la protection de Dieu. Nous prierons pour toi et pour ta famille. Et si tu n'es pas encore abonné à cette chaîne, abonne-toi maintenant, active la cloche et partage cette prière avec tous ceux qui ont besoin de faire l'expérience de la puissance du Seigneur. Ensemble, gardons une chaîne de foi qui ne se brise pas. Reviens souvent, car chaque jour, nous sommes ici pour chercher la présence de Dieu. Le Seigneur a encore plus de victoires, encore plus de bénédictions et encore plus d'abondance à déverser sur ta vie.